net থাকে না গলাই নাই নো net চেক খাই নাই টিকিয়া net বাসিন থাকে মানে বক্স ফাটাইয়া মানে দুনো দিকে এটা মাটি আচ্ছা আমি কই এটার মধ্যে একটাই বুদ্ধি বড় গাছের কুঠি পিছন দিয়ে ঢুকাইয়া তারপর এটা আবার আচ্ছা জার্সিতে এখন লাগবো দাদা সাবধান থেকে এটা একটাই কি জানি হোয়াইট Sulaiman tan bagi Sulaiman. Chung tini oro asuk lemon ingkai chini o jagawo departmental chini PI rok tongo te chini additional JDU tongo tai chini oro local subject ro tai PI rok tongo jotono chung tongi tini oro kok supply khaje buskang ni salo 19 तारिख नि सालो chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manik Bahadur assignment ni salo tini je tipra dolli kaise ni tongo buskang ni salo abon bagi o jaga management committee hindi joto players bom hite snamnai tai sub divisional wise bom hite snamnai refreshment bom hite bebat no tilai kothai o thungmung no buskang ni salo bahike nai thugri masangri kaham ke talanani ako tilai singoro na team chini social worker chini aku kobi kongko songtongo chini tamu jinet songrok tongo bahike no chengkok jablai kha tai noroni kok awai mungni bisinti ang kok no kesat mansungo fainai 19 तारिख chini dolai junal ni andaro je 6টা সাব junal tongo 6টা সাব junal ni thumung o akuti sabono district level ni nai ajago tongo chini Gondasora Gonganagar sabjun tai Maharani sabjun Ambasa sabjun Monu sabjun Samunu sabjun o 6টা sabjun oro thunjak nai ingkai je logiri nai rok norbo logiri laidi naikani khaidi tai norok nainai rok kuri ingkai thungnai rok bo mungsangya tai angobo no suri mungnarbo chini players rok ni thaniyobo je 6টা sabjun ni bisingo je kaham thungpuknai a sabjun borok district ni represent khaine ingkai district ni ingai borok kaham te thungai borok bohaino khumul mo thangai bongni kaplai ingi phaimanani abon bagi chini suri mung tai naikon ni tongnai tai jottono no 19 तारिख ni salo puila chengchakma sal afru football tournament tipra football tournament o Odisha ground no nai ajago norok jottono no tongui logir lenyen bagai ang chini dolai junni chairman ni nongthani kobok munarbo Ngui je ADC hapang phaimar pore je tao kaisa kotoma ADC ni hapang ni naikol mungbai football tournament khlaijana tongo oboni bagai je YouTube je dumasura ni bese jorate na hanan bagai hangai sobinan bagai kra khlainan bagai tini ajung Belaka handai no social media news media rama so belaka khatungja so sini dolai district ni so kaisa team rahna aron bising so khakayo sini je sini so satuna andara so player so samja khakayo sini mono sabjone no koplai ni khayana ni so team lok select khayka tini sangomna tini sini dolai jon chairman sini borong ganang sa Paritus Deborma ta sini additional JDU tongo ta ora joto ana PI mane sini sports team tongo ta sub JDU rok tongbayo ta sini social worker rok tongo sungtini abono decision na lai khainai sini 19 August sini Maharaja Bir Bikram Asima salo sini ADC hapang ngai sini under 19 ni khela abono song blai khana kam ga successful khai talangani bagai sungtini koksa blakha norok nungnai phane 19 tarik sinaroni khela rongna aro norok bo aro phai norok bo nong korbo news rok khaidi phai norok nai mane jaga sini 19 tarik sil Maharaja Bir Bikram ni birthday ni dino ngai o phakena sungtini kaham kok salakya kamki rok khlailakya
master rok khajak practice khainani bagui borok kaham kai thangnai borok kogri khasungna bahana sungna bagui kaham kai thangni sung prize ti khaini hini sung asa khai tongo borok kaham kai thangni prize ti phaitung sin tolai.